Ama Mary ni thani surima, Cross ni mari. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen. Poito saklaima. Chuknoha tei swngcharno swnamnai kwplaisa Kaitorno poito khlaio. Boni songdari Sajla chini Subrai Jisu Khristono poito khlaio. Phola Kwtharni phan bai buma wngwi Sikri Kwthar Mary yoktwi achaikha. Pontia Pilatni molo bo satokjakha. Kroso kanta bujakha, thwikha tei phobjakha, morkeno kango ongkhorkha, salthamni salo bo kwthwini thangwi bachaphikha, chuknohao kasakha, tei kwplaisa Apha Kaitorni yagrao achugwi tongo, kwthang tei kwthwirokno buj thumna bagwi barwi phainai Phola Kwtharno, Kwthar Catholic Mothano, Sorontiarokni kwrwnglaimungno, sumsok nakarmungno, bwsak thangwi bachamano, tei thwiphiya langmano ang poito khlaio. Amen. Subraini surima. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar swijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknoha ma hai o ha wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno hamjakmungo ta tubudi, phiya hamya yakni kati rwdi. Amen. O Sikri Kwthar Mary, chini poito rwngna tei chini bagwi surijadi. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nwng aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. O Sikri Kwthar Mary, chini khatungna thungna tei chini bagwi surijadi. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. O Sikri Kwthar Mary, chini hamjakma borino tei chini bagwi surijadi. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephurubo tei mol brum brum tongwi tongano. Chwngsacha Thuktuma Kwthar. Kiphisa chwngsacha Thuktuma Kwthar. Subrai Jisu kwthwini thangwi bachama. Thwimani salthamni salo thwimano mechenwi Subrai Jisu thangwi bachama kothomano phaidi chwng diyailaiano. Surilaiano. Lama korojak sikla siklirokni bagwi jotoni slai phekjaknai manwio kwrwngjak joto sikla siklirokno yapharwi chwng surilaiano. Surilaiano je nukhungo bos gwnang eba chakra gwnang, chakra wngjak borokrokno twijak, kulum kwsa haima chayao klaijak chakra rokno twi tongnai nok nukhungno yapharwi surilaiano. Surilaiano jorao tini salo sapung ma chaya phainai, tabuk ok khui muktwi sokorwi ma tongnai nok nukhungni borokrokno yapharwi. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar swijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknoha ma hai o ha wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno hamjakmungo ta tubudi, phiya hamya yakni kati rwdi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phrubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongmatwi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokorni chwngno katirijadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphilwi chini kwchar koktwma kwthar, Subrai Jisu chuknohao kasama. Subrai Jisu kwthwini thangwi bachama, nokha sal 40 ulo, sagrirokni bwskango chuknohao kasama kothomano tiyalainai. Chwng surilaianw. Ajina lama mainangwi tongnai borokrokno tei nok nukhungno yapharwi surilaianw. O jorao salbrumno podrapod nangmani bagwi thangphai khlaina nangwi tongnairokni bagwi surilaianw. O jorao podrapod bemukrok manjagwi nokni borokrok, sakni borokrok eba ganani borokrok hospital-o klaijakrokno naikolna bagwi salbrumno thangphai khlaina nangwi tongnairokni bagwi o jora chwng surilainai, mokol nukya borokrokni bagwi. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknoha wngma hai o hao wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno hamjakmango ta tubudi, phiya hamya yakni khatubudi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berao hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bere nwng hamchajak, nini uksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bere nwng hamchajak, nini uksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bere nwng hamchajak, nini uksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bere nwng hamchajak, nini uksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bere nwng hamchajak, nini uksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongma twi tabuk tei tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokni samung ta twijadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chukno hao twijadi. Kiphitang chwngsacha thuktuma kwthar, Phola Kwthar ongkhorwi phaima. Sagrirok Jisuni buma Mariam bai kuthumlaiwi suri sanphuru, horjlai hai Phola Kwthar borokni sakao ongkhorwi phaima kothomano phaidi chwng diyailaianw. O jorao chwng surilaina salbrumno podre pod kulum kwsao kagwi miyagwi tongnai bororokno tei nok nukhungno yapharwi. Surilaianw o jorao coronavirus manjak joto bororokno yapharwi. Surilaianw kwbangma bororok tabuk biyal birmani jora bithi birai sudano machaya wngwi bahai beser basar kwlai sak hamya wngwi thongoro kwlai tongnairokno yapharwi suri sanlaianw. O jora suri sanlaianw kwtharni bupha takhuk okra Boisak Debbarmani bagwi tei bo hai khe accident wngwi kwlaijak joto bororokno yapharwi phaidi surilaianw. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknohao wngma hai o hao wngthung, salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi. Hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno amjokmungo ta kubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. Khulumao Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini akhsini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Nwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini akhsini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Nwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini akhsini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Nwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini akhsini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Nwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephurubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokni chwngno katirjadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphil kwrwi chwngsacha kothoma kwthar, sikli kwtharjwk Mary chuknohao tisajakma. Subrai Jisu chuknohao kasama ulo bini buma Mariano sakmang bai chuknohao tisama kothomano diyalainai. Chwng surilaianw. Chini sak sakni bebak nangmarokno yapharwi, surilaianw chini sak sakni bebak sumsokno yapharwi, hayung gwnangwi joto borokni sumsokno yapharwi chwng surilaianw. Surilaianw Subrai Devi bai surimao kwrwngjak joto borokrokno tei joto suri tongnairokni nok nukhungno yapharwi chwng surilaianw. O jora surilaianw je nukhungo tabuk thwina nai tongnai hospital-o, nogo, obo hai nok nukhungno yapharwi surilaianw. Surilaianw o jorao belai khe kha khamjak, imang paijak nok nukhungno yapharwi. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar sirijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknohao wngma hai o hao wng thung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi. Hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno amchomwngo ta tubudi, phiya hamya yakni katirdi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao hamchajak, nini akhsini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Nwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao hamchajak, nini akhsini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Nwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao hamchajak, nini akhsini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Nwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao hamchajak, nini akhsini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Nwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao hamchajak, nini akhsini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Nwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao hamchajak, nini akhsini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Nwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao hamchajak, nini akhsini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Nwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Suma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Suma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Suma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephuru bo tei mol brum brum tongthung. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, molni hokangni chwngno katirijadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphilba chwngsacha tuktuma kwthar, sikli kwtharjwk Mary, chwngsacha mutuk manma. Chuknohao tisajagwi Ama Mary chwngsacha mutuk rwjakmani kothomano phaidi chwng diyailaianw. Chwng surilaino jorao Agartala Diocese songchajakmani tinini o sal kotoro chwngno diocese ni yapharwi suri sanlaianw. Tai aboni twiphang hai khe Bishop Lomen Monteirono rwjakma bagwi chwng tini bini bagwi surilaianw. Surilaianw jorao coronavirus mwthakna bagwi saktharwi samung tangwi tongnai joto borokrokno yapharwi surilaianw. Surilaianw jorao thwi thangjak coronavirus manjagwi tei podre pod bemuk manjagwi eba achomsa thwi thangnairokni pholano yapharwi chwng suri sanlaianw. Suri sanlaianw jorao o hayungni o kirimasingcha coronavirus norjakna twi phaidi surilaianw. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknohao wngma hai o hao bo wngthung. Salbrumno nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bereo nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Suma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bereo nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Suma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bereo nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Suma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bereo nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Suma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bereo nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Suma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bereo nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Suma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bereo nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Suma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bereo nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Suma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongthung. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke okni chwngno katirijadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Hamari gwnangjwk Mary no lobma. Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo khairokjadi. Khristo khairokjadi. Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo chwngno khnajadi. Khristo khairogwi chwngno khnajadi. Chuknohani Apha Kaitor. Chwngno khairokjadi. Phiyoknai Sajla Kaitor. Chwngno khairokjadi. Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Hamsa Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Khairokjama Mary. Chini bagwi surijadi. Sikli berni kwthar. Chini bagwi surijadi. Kaitor kwtharni buma. Chini bagwi surijadi. Jisu Khristoni buma. Chini bagwi surijadi. Khristo mothani buma. Chini bagwi surijadi. Hamsajak kwthar buma. Chini bagwi surijadi. Sisa gwnang buma. Chini bagwi surijadi. Sakwrwini buma. Chini bagwi surijadi. Simuk swkakjak buma. Chini bagwi surijadi. Hamsukjak buma. Chini bagwi surijadi. Lobjakma gwnangjwk buma. Chini bagwi surijadi. Chukli kahamjwk buma. Chini bagwi surijadi. Swnamnai Kaitorni buma. Chini bagwi surijadi. Phiyoknaisani buma. Chini bagwi surijadi. Kwcham nuksuknai sikli. Chini bagwi surijadi. Borom gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Kung chuksajak sikli. Chini bagwi surijadi. Phan gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Khairokma gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Poito gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Sualni aina. Chini bagwi surijadi. Elemni khamplai. Chini bagwi surijadi. Tongthokni khajama. Chini bagwi surijadi. Phola yachakma japa. Chini bagwi surijadi. Borom yachakma japa. Chini bagwi surijadi. Khulum yachakma japa. Chini bagwi surijadi. Raida tisama japa. Chini bagwi surijadi. Uthukni khumbar. Chini bagwi surijadi. Daudni okli. Chini bagwi surijadi. Mayung buani okli. Chini bagwi surijadi. Rangchakni nukhung. Chini bagwi surijadi. Nokhani togla. Chini bagwi surijadi. Salkaini aitorma. Chini bagwi surijadi. Bemar gwnangni sakduk. Chini bagwi surijadi. Sumsok gwnangni haphar. Chini bagwi surijadi. Birmani khakchang. Chini bagwi surijadi. Motha kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Hoda okrarokni siri. Chini bagwi surijadi. Suarirokni siri. Chini bagwi surijadi. Diyarirokni siri. Chini bagwi surijadi. Chongkhorrokni siri. Chini bagwi surijadi. Raiba kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Tulua kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Siklarokni siri. Chini bagwi surijadi. Solotiyarokni siri. Chini bagwi surijadi. Base katijakni siri. Chini bagwi surijadi. Chuknohao tisajakni siri. Chini bagwi surijadi. Rosary kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Khakchangmungni siri. Chini bagwi surijadi. O Kaitorni Meresa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Chwngno nakarjadi, o Subrai. O Kaitorni Meresa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Khairogwi chwngno khnajadi, o Subrai. O Kaitorni Meresa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Chwngno khairokjadi. O Kaitorni kwtharjwk buma, chini bagwi surijadi. Chwngbo haino Khristoni swmaino yachakna chuknatwi. Phaidi suri sanlaiano, o Apha, nini songdari sajlani mang bwtang, thwima tei thangplaima bisingtwi chini bagwi paiphlaiya langma kwlangwi thangkha. Nono koijao Kaitor, sikli kwthar Maryni rosary malao chongmung kuthukno diyaiwi, bini tongmung kwrwngwi tei swmaini hamchajak thai kwtalno chwngbo manatwi, surima chini Subrai Khristoni mungwi. Amen. Khulumui Isiri kwthar. Khairokma gwnang buma, chini matani buma, khakchang rwnai buma, chwngno sukutai buma, Rwkhlaijak Subraini bwsa, nini thani chwng kabwi sanjao, montri swnamjak swngchar nukhungo, khapang kakhawi chwngno kabwi. Nono chwng chirigwi sano, maya gwnang chwng chini phaisingo, mwkhang muphilwi, kha nangwi, naikhlaidi chwngno, phunukdi chwngno, nini phai kwthar Jisuno, o khairoknai chwngni sri, philnai chwngni sri, kok kwcham sanai sikli Mary. Amen. Khristianrokni chubamung, Ama Mary ni thani surima, o Ama Mary. Nwng Khristianrokni chubamung hwnwi Kaitor bai chongjak, sikli kwthar Ama, chini nukhungni buma, tei naikolnairogwi tongsadi. Nini phan bai chwngno joto hamya chaya tei dukhu birmanni katirjadi. Chini nukhungo bebak kirimasingcha, patimung, nobar kotor, hor thangma, twi lomma, pherang kokma, bangra sikokma kok, tei kubuni podre pod hamyarokni katirjadi. O nukhungo tongnai jotono nini hamari tei chubamung rwjadi. Sumsokni yakarwi tongna twi khe, o Ama Mary, chwngno naikolwi tongjadi. Amen. Krusni mari. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen.